DNI riqsichikuq qillqa allin chaninchaynin. Llapan Perú suyu runakunan paqarimusqanchismantapacha ñuqanchis riqsichikuq Documento Nacional de Identidad DNI sutiyasqa chaskinanchispaq derechoyuq kanchis, DNI hina riqsisqa. Kay qillqa rapiqa warmi wawakunapaq, qhari wawakunapaq, warmikunapaq, qharikunapaq, ayllu runakunapaq, llaqtapi tiyaq runakunapaq ima. Chaypin sutinchis qillqakun, hinallataq taytanchispa sutin, mamanchispa sutin, uyanchis qhawana, ima p'unchaw, ima killa, ima wata paqarimurqanchis, warmipas, qharipas kasqanchis, riqsikuyninchis, rirunchiskuna ñit'ina, maypi tiyasqanchis, waq yachaykuna ima kan, ama waq runakunawan p'antanawananchispaq. Kay riqsichikuq qillqaqa sinchi allinmi, pin kanchis riqsichinapaq, hina kaqtinqa riqsisqa runa kanapaq. Kay t'aqaqa Perú suyupi tiyaq runa kaymi. Kay riqsichikuq qillqayuq kayqa imaymana ruwanapaq allin, hampina wasiman haykunapaq, yachay wasikunaman haykunapaq ima. Hinallataq kuraq runaña kaqtinchispas umalliqkuna kamachikuqkuna akllanapaq, ch'usanapaq, imaymana ruwaykunapaq, sawakunapaq ima. Llapa tukuy imaymana ruwakunapaq riqsichisqa mañarikuwaqtinchis haywarinapaq. RENIEC nisqaqa riqsichiyuq qillqakuna paqarichiq oficinan, chaypin llapa runakunaq riqsichikuq qillqankuta hap'in, hinallataq sapanka runakunaman DNI riqsichikuq qillqata haywarimun.